Tang masa tawntung ta hen. Tua le hong seh ahi khangno makaite ahi zongin i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah thupha nadingin ah kong ten Pasian kammal. James a lian 1 a neu 19 maw? 19 pan 21. Sau het lo, minute 10. Minute 10 cin nai lang kong sawt ci dan. James a lian 1 a neu 19. Sanggamte aw, note in na theih ding uh ka deih thu in, thu kigen khempeuh hoihtakin ngai pahpah un. Ahi zongin pau pahpah kei unla, heh pakpak kei un. Mihingte hehna in Pasian sep ding thu hoihte khaktan hi. Tua ahih manin ngeina hoih lote le gamtatsiate khempeuh nusia unla, Pasian thu mangin note lungsim sungah a hong koih thu zui un. Tua thu in note hong honkhia thei hi. Khat veng sim lai ning. James a lian 1 a neu 19. Sanggamte aw, note in na theih ding uh ka deih thu in, thu kigen khempeuh hoihtakin ngai pahpah un. Ahi zongin pau pahpah kei unla, heh pakpak kei un. Mihingte hehna in Pasian sep ding thu hoihte khaktan hi. Tua ahih manin ngeina hoih lote le gamtatsiate khempeuh nusia unla, Pasian thu mang un. Pasian thu mangin note lungsim sungah a hong koih thu zui un. Tua thu in note hong honkhia thei hi. I simkhiat a nungta Pasian kammal a za a ngai mimal i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tomno kikup sungin ah thulu ding danin ka deih Pasian kammal mah maw. Late nambat 37, tang 23na. Topa in mi a lampai nading laka ama lungkim bangin a gamtapa amah in a kipsak hi. Topa kipsak thei ni bang tawh i lampai nading lak hiam, a kammal, Pasian kammal mah tawh mate, i nuntakna citaktakin a tawntung ama kiang i tun theih nadingin, i leitung nuntakna mahmah zong Kha Siangtho aw, nangma deihna bangin ka nuntak theih nadingin eima ci le sa, pumpi, lungsim, ngaihsutna, ei deihna hi zaw loin Pasian kammal mah, ama hong lak Pasian kammal mah len tintenin ama deihna a telsiam dingin ei deihna sang ama deihna mah dong masa in, en masa, sim masa, lungngai masa i hih theih kimciat na i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Themcilik pongpian tomno khat gen nuam ing. Hun khat lai-in ah lawm kingai nungak khat le tangval khat om in ah, ci mai ni, kingai zong sawt ta. Hong kiteng, kiteng in a lawmnu la zawng mahmah, a lawmpa la a kibang tuak, bangmah nei tuak lo ci mai ni maw. A hang in ah ki-it kingai uh in man hong kiteng in ah a lawmpa pen a nu bek tawh dam in ah, a lawmnu la nu le pa meigong tagah khat, a lawmpa lah a nu bek mah tawh a dam ahih manin hong kiten tak ciangin ah, kha khat bang kiten khit ciangin ah, a nuntakna uh kim le paam haksa in ah, lo khawh singpuak nading inn le lo zong nei lo ahih manin ah, a nupa uh a thu ngen in ah, hong lungngai in ah, a mailam nuntak zia ding hong lungngai in ah, tua leh zan khat thu hong kikum in ah, hih dan tawh mailam ah Topan i mailam nuntak nadingin ah bangci leng nuntak nuam zaw deuh ding, ama thu sungah bangci nuamsa ding cih hong lungngaih tak ciangin ah, sum le pai mah leitungah kisamsa uh ahih manin, ka deihna bulpi ah sum le pai a gen nuam ka hi kei a, ahi hangin ah a leitung nuntakna ah sum le pai an nek tui dawn nading in ah, khua ama omna munah ci leng lah lo khawh singpuak ding nei lo haksa uh ahih manin ah, khualzin ding ci-a nupa thu hong kikum uh e. Kikum tak ciangin ah, tua hi leh a ci. A lawmpan, a lawmnu zong khualzin ding sum zong ding hoihsa. Tua hi leh, nang zong i nu tawh hoihtakin inn na ngak inla, citaktakin thu na ngenin Pasian kammal mah tawh na nungta inla, kei a ding zong thu ngetsakin, no a ding zong citaktakin na om theih nading thu ngenin, keimah zong tua mah bangin na paikhia in ah, mihau, nidang lai mihaute le amau mihau peuhpeuh tote mah ci ci leng mate. Tua dan sum zong hong paikhia in ah, kei a ding zong thu ngetsak un, i omna tek pan i nupa in citaktakin Pasian kammal mah bulphuh in, Pasian kammal mah len tintenin hong makaih tawntung nadingin ah thungetin hanciam in ah, ci-in ah a nupa hong kiciam in ah, Pasian tungah cihtakna mah ngen ngiat in ah, sum zong hong paikhia. Sum zong ang paikhiat ciang gamlapi tak ang paikhia in a pasal in ah, tua pan a mun khat ah, mihau mahmah, ama dingin a topa ci mai ni, mihau mahmah kiang khat ang tun ciangin a topa kiangah bang ci hiam cih leh, tua in zong nasep hau, nasem mihau mahmah tampi tak nei ahih manin ah, Topa aw, tu-in ah ka innkuan sung haksa ahih manin ah, ka ni tha, ka nai tha, ka kha sum, ka kum sumte hong pia pahpah lecin bei pahpah ding, khol thei lo ding, ka mailam nuntakna bangmah sem zo lo ding ka hih manin ah, kum 20 bang sem ding hing. Tua ahih manin ah kum 20 ka cin ciangin ah, pia khat in pia in ci a maw, ka ciah ding ciang. Inn panin zong ka zi tawh kikupsa, kiciamsa ang pai ka hih manin ah, kum 20 sep cih tan kong sep, kong sem ding a, tua khit ciang ka sep thaman hong pia in ci. Lungngai a topa in zong, aw, tua dan ahih takin ah, ahi ve, hong sem lecin ahi ve, tua panin ah na kum a cin ciangin ah keiman na sep zahzah, na sep thaman teng na ciah ding ciang keiman hong kholsak ning in hong pia ning ei ci. Sem. Sem, kum khat khit kum khat sem toto. Haksa. A zi lah ngai ven cin, a nu lah ngai ven cin ah, kum tampi hong sep tak ciangin ah, khat veivei ciangin ah haksa sa veve maw. Leitung mi mah ahih manin ah ci le sa tawh ahih manin ah, a zi a ngaihna, a innkuan sung bangkua haksatna ahi zongin, a tote kiangah nasem tampi tak om ahih manin ah, a naseppih a lawm le gualte tawh ahi zong haksa, haksa pipi mah hi ta se leh aman citak takin phun lo pau lo takin ah a nasep mah, amah i a lungtuppi mah, a nupa na kiciam a lungtuppi mah len tintenin hoih takin sem, ni khat khit ni khat sem toto. A lawm a gualte khawng hi leh bel amau kum khat kum nih khawng a sep khit ciang sum ngah uh ciang senpi in ah ciah yauhyau ci mai ni maw. Amah hi leh bel ciah lo pha zong ciah thei lo. Kigamla vet leh a zi tawh kikamciamsa om leh tampi tak gimna hoih tampi tak nei man hong ciah thei lo. Sawtna ciah kum 20 hong cin ciang a, kum 20 hong cing ci mai ni, minute 10 hong cing kha mai thei tua. Tua pan a ciah ding hi ta. A lawm, a topa kiangah, Topa aw, tua hi leh kong tun tung a, kong ngetsa mah bangin tun kum 20 hong cing ta hi teh, ciah ding hi ta hing. Tua ahih manin ah ka sep thamante pel loin nong piak ding i kikamciam ahih teh, tun ka zi kiang, ka nu kiang ciah ding hi ta ka hih teh, kum 20 ka sep thaman nong pia ding, nong piak kul ding hi. Tua ahih manin ah, zing le thai ah a ni cing ding ta teh ciah ding hi ing a ci a topa kiang a gen ciangin ah, a topa in zong, aw, ahi ve, tua hi takin kong piak loh phamawh ding hi. Tua hi leh tuzan sung na lungngaih dingin ah thu khat pia ding hing. Tua kum 20 sung na khol, ni khat khit ni khat na khol sum khempeuh le khat bek na teel kul, thu nam nih pia ding khat na teel kul, tua teng deih zaw maw? Tua hi kei leh ka thusim, na topa in ka neih ka thusim, hih zah ciangin mihau, mi nasem tampi tak ka neih theih nadingin ka thusim koi deih zaw na hiam? Tua pen tuzan na ngaihsun a zing ciang na ngaihsun, na khentatna kei tungah hong gen in, tua hong pia ding hing ci e maw. A zingsang khuavak cia aman zong, tua ka topan bang tua ci mawk, a thu tawh, ka topa i hong piak thu tawh ciah leng kei hi tan vei, ka zi tawh tampi tak gimna gelna tampi tak thukimsa paikhia hi mawk ing a, sumpa lo ciah mawk leng ka zi in bang cih mawk, kum 20 tak kinusia khin ta hi mawk ing a, sum thalawh sum deih a zi ni mawk ing a, ci-in. Amah bel sum le pai tawh senpi ding, nuamsa ding a zi tawh cih ngaihsutna tawh a pai ahih manin ah, tua ciang ngaihsun sun, aw, ka topa hih zahta hau a, amah hih zahta lawhcinna, a hauhna, a thusim, a pilna teng pen hih kum 20 ka sep sangin ah hih nei, hih ngah zenzen leng hampha zaw ning ei cih khentat e. A zing ciangin a mihaupa kiangah, a topa kiangah, na thusim deih zaw ing, nong piak ding thu, a topa nam thum, thu nam thum hi zaw e. A sepsa teng le thu nam thum koi teel zaw ding hiam ci hi zaw in. Aman zong, nong piak ding thu nam thum deih zaw ing. Tua ahih manin ah ka sep thalawhsa teng khempeuh sangin ah tua thu nong piak ding na thusim nam thum teng pia zaw in a cih ciang, ai ve, na khensatsa hi leh tua danin kong piak kul ding hi ci-in. Tua pan a zing ciang a ciah ding ciangin ah a topan moh pheng a gol mahmah nih pia in ah, hih moh khat pen lamkal ah, kal khat bang kipai dan ahi ve a thu dan ah, na ciah ciang na gilkial ciang hih lamkal ah na sunsiah ding na nene in. Tua ciangin ah moh khat pen ahih leh inn na tun ciangin na zi tawh na nu tawh na nek ding, hoihtakin na innkuan uh na nek ding. Hih a khat pen inn na tun mateng hong ken ci-a gen. Aw, ci-in. Tua ciang kong piak ding thu nam thum ahih leh na neih, na sepsa teng teel lo na hih teh ci-in ah. Nambat khatna, lamdawt limlim tawn kei in. Na nuntak sung tengin lamdawt tawn peuhmah kei in. A nambat nihna, nang tawh kisai lo thu ahih nak leh, na kim na pam ah nang tawh kisai lo ahih nak leh buai ngaihsut kenla, nang thu bek le kong piak thute bek tawh nungta in. A thumna, na heh mahmah laitakin bangmah khentatna nei ken. Na lung a dam, na lungduai, na heh a kap ciangin a khentatna nei pan in ci. Tua teng tong cianah, tua ciah lam ni khat bang pai tak cianginah, a pai nading pen kal khat bang hi mawk ahih ciangah, lamdawt mu lian, lawmte lamdawt a tawn om. Hih lamdawt tawn leng bang ci leng hoih dia ci. Ciah nuam mahmah, ciah nop tak ciangah inn tung baih ding hi mawk ahih ciah, hih pen ni khat bangah phiat lan zaw hi ta mawk ahih ciah, aw, ka Topan lamdawt limlim tawn ken ci teh cin, tawn loin hih tengah pai. Tua ciang hih lam tawn inah zan khat bang hotel ah a giak tak ciangah hotel pana thu za, zan nia lamdawt a pai khempeuh damiah ten tai inah a neihsa teng laksak in simang ci. Ok, zong tua ci tot peuhmah leng ka neihsa teng kilaksak gai ding kap, ka nuntakna tanlawh dingin ka zi tawh ka nu tawh kimu nawn lo ding ci. Lungdam sa mah nge ci, teng pan hamphatna khat ngah. Tua pana zan a hotel ah lum dik a thawi le zan nai 2 pawl a, a hotel pana inn pua mei a tang a gamlum ngom ke, gamlum ziahzuah. Pusuak sawmsawm, pusuak sawmsawm inah, na gamlum lum ah amah i cia hotel a om khempeuh bung le bangsa pusuak ngeingai inah. Tua pana man zong lunglai ngaingai in, aw, nang tawh kisai lo thu cin ka Topan vaikhak e teh, na kim na pam ah nang tawh kisai lo thu peuhmah tawh buaipih peuhmah ken ci teh. Pusuak lo. A zingsang ciangah ciah ding ciangah van teng tawh paikhia inah, a hotel manager te kiangah a kimuh tak ciangah ciah ding ciangah a hotel manager pan, zantak thupiang na thei hiam ci. Thei keng ci. Bang thupiang hia ci. Aw, nang pusuak lo mate ci. Na pusuak loh man eite gel a kimu hiang. Pusuak peuhmah lecin hoih het lo hi a, pusuak khempeuh pen a lauhuai mahmah dawinupi a cih khatin ne gai pahpah, thatlum pahpah hi. Tua ahih manin ei a pusuak lote gel a kimu hiang ci. Tua pana nam nih a Topa kiang pana thu manpha mah nam nih tawh nam khat cian lai maw. Ong ciah ci mai ni. Lamkal inn ong tung, zana tung ahih cianga, a inn meitang thialthial thampheng buk khat ahih cianga, zana tun a et a le a zi khat tawh khut kilen kikawi dan pian a om mu lian ahih cianga, he, luai ta, kei kum 20 hi tan vei kikhen a, sum le pai deih a paikhia, zi tawh hoihtaka kiciam sitset a, citaktaka i omna tekah citaktaka om ding cinah deihtaka kiciam inah Pasian tung mah thu ngen a kikhenkhia inah, aman bangin hih bangin pasal dang neihsan hiam ci, na sal lua, that mahmah ning ci-a pai. Ngaihsun. That peuhmah ding ci-a, a hangah a hehna teng khempeuh a ngaihsutsut tak cianginah, tua kawmkal panah a Topa thu vaikhak, na heh laitak bangmah thu khensat peuhmah ken. Na heh a dam ciang ngaihsun suk kik inla khensat pan en cih ngaihsun ei ciah, aw, ai ve cin. Pusuak inah a khuapaw lamah zan lum ci ei ve. Tua pana zingsang khuavak ciah ciah thialthial inah a zi kongkhak kiukiu, a zi in hon phei. Oi, nang tung ta maw, lungdam sa mei, nuam sa mah ngei ci, kihopih, kihopih, kihopih inah. Tua pana a lawmpa zong lungsim a khe ci vel lo ta ciah, zanta a teng vel bang ci ding lian ahi ve. Tua pana, tua hi leh kei kong tun pen a taktakin zan in tak hi. Zan taka hih tengah khut kilen a na kikawipih kua hiam ci. A lawmnu'n, aw, hi maw u, tua pen maw, hih dan hi, gen ning, na ngai in. Nang na zin zawh kha khat khit ciangin i nu'n nusia inah, a hang inah amah a kiten zawh kha khat khit ciang zin ahih ciangah, i kiten zawh kha khat ciang zin, nang zin phet lianin ka sungah nau om ta hi ci. Tua ahih maninah i nu'n lang nusia, i sungah nau om inah, nang na zin zawh kum 20 hih kikalin pen i ta pen kum 20 hong na pha inah, i ta tawh na pa hong ciah kal ding ngaklah sa mah ngei ci thu ngen a, nitak sim thu ngenin na nuntak zia, na gamtat zia teng le i citaktakin Pasian mai-ah citaktakin i kalsuan theih nading thu teng nitak simin thu kigen khawm a, zan nitakin tua ka nu ta un ka thunget khop laitak, khut kilen ka kikawi laitak mu ding hi teh a cih ciang, ui sai, hoih si cia maw Topa cia, Topa tungah lungdam mahmah hi ci. Tua cianga tua hi leh lungdam sa mah ngei ci inah, innkuanin i ta va phong inla, an ne khawm ding hiam, ka Topan inn a tun ciang na innkuanpih na zite tawh an na nek ding, moh na nek ding ci, moh hong pia ahih maninah ci, moh ne khawm dia, hong tut khop tak cianginah moh ne, a lai-ah phel kha bah leh, a lai-ah a kitun bilbel khat om ci. Tua i tungah laidal khat om inah, laidal a sim a leh, a laidal tung pan a Topa lai-ah, a citak mahmah ka nasempa aw, phun lo tau lo, thum het loin na lungkham hun ding na zite ngai-in, na na sak, na dah na kah hun tampi om ding hi mah ta se leh, na Topa tungah khat zong thum het lo, phun het lo, tau het lo in citak mahmah in na nasepna hangin tu-in ah hih tengah na thaman ci-in ah kham, ciauh sing ci mai ni, kham, a innkuan sungin ah a tawn leitung a nuntak sungin ah a gaih het loh ding a manpha mahmah kham tang khat na kikoih hi ci. Lungdam lua in ah, aw, Topan ei a dingin citakin ama nungzui-in a kammal mah tawh, a Topa a piak kammal mah tawh hoihtakin a nisim nuntakna, a khualzinna citak takin phun het lo, tau het lo in amah zui peuh leng ei a dingin Topan hun a lem khat ciang ei a dingin aman a hoih zaw tampi tak hong gelsak hi ve ci-in i biak Pasian tungah, a Pasian tungah a innkuan lungdam ko hi ci. A za ngai mimal kim i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen.